Псыжв акыт Квтаура Совет Союз афыр хьыз йанкъвгагӏвыз Къвнышв Замахщари йыхьыз ахъыпӏ. Ауи йцри йпсадгьыл, йкъраль йрызйымаз азцӏабыргра, хъацӏарата йныкъвигаз квырмыш азырчпауата, йыхьыз акыт атурых йгӏалыржьуата, йкытлагӏвчва акыт Квтаура йыхьыз ахьырцӏатӏ. Къвнышв Замахщари асквш 1938-ан йара йахӏварала къвырльыкъвхара дцатӏ. Ауи алъахан йгӏалагаз Афина-айсра алгъа чӏаквайчӏвара амамыр бзазара хвага дута йгӏанылтӏ. Ауи айсыгӏвчва йапхъахауа рсатырква дырлата айбащра дпшцӏалтӏ. Асквш 1940 асхъан Карельский перешеек хӏва йызпхьауа ашӏыпӏа апны агъа йпшыхвырта алайрыхъвашаз афин дивизия акомандир дъайыргъарыз ахъазла Совет Союз афыр хьыз гӏайквнадыргатӏ. Къарча-Черкес Республикала ауи ахьыз Замахщари йакӏвпӏ йапхъахауата йгӏазквнаргахаз, Ставрополь крайла ауи дгӏвыджьхитӏ. Хӏуагӏа рыцхӏагӏара ду рызгӏазгыз, амамыр бзазара ахъызпсаз абашта айсра ду ангӏалага Къвныжв Замахщари атанк курсква дгӏарылган айсра датапшцӏалхтӏ. Араъагьи хъацӏара гӏайырбауата дайсытӏ. Агъа йаларыхъвашара йкъару ду алайцӏатӏ. Псыжв йапхъахауа агимназия йаныргӏалу «Молодая гвардия» зхьзу Чыкъ Фаризат йгӏанлыршаз амузей апны акыт атурых злагӏаджвыквылуа Къвныжв Замахщари йхабарквала акӏвапӏ. Араъа йгӏашылуа сабипхьадза йкытлагӏв йфырра ашвапха йыла-йыцӏата дгӏадзынгылитӏ. Ауи магӏын ду шаму гӏаргвынгӏвуата май 5 Псыжв кыт апны Къвныжв Замахщари йыхьызла абаза уагӏа рспорт академия йгьи Эгьзакь Муса йфонд гӏагӏврала марафон акӏвдыршатӏ. Йахьчӏва Кунижа Замахщари йыхъазла агӏвра адыргалтӏ. Саргьи спорт бзидздза йызбитӏ, сборная республики салапӏ, срыцта схъвмаритӏ. Йзапш спорт квпшыра йбызлу? Волейбол. Аспорт магӏныта йамайа, бара бхъатала спорт йгӏабнатуайа? Азгӏвадара дырбагъьитӏ, агӏвзачва щарда гӏасаутӏ. Вот сегодня проводится марафон в честь ветерана Великой Отечественной войны, Героя Советского Союза Кунижева Замахчери Османовича. Проводится среди детей и взрослых. Это очень хорошее знаковое мероприятие, потому что в этот день выходной все дети не будут находиться дома, а будут здесь осуществлять этот забег. Это ещё раз говорит о том, что мы должны обращать внимание на здоровье наших детей, на пропаганду физической культуры и спорта, здорового образа жизни. Мы должны приобщать нашу молодёжь к тому, чтобы она была у нас патриотичной, была спортивной и следила за своим здоровьем. Также это мероприятие посвящено, как я уже сказал, Герою Советского Союза. Это для того, чтобы наши дети, наше подрастающее поколение знали свою историю, равнялись на таких людей и были патриотично настроены. Агӏагӏвраква джвыкврымцӏаскӏва араъа йгӏадгылыз ахӏбачва ргӏачважвараква рпны йгӏалыркӏгӏатӏ Совет Союз афыр Къвныжв Замахщари абаза уагӏахъа йырхъазымкӏва Къарча-Черкес ахьыз зырхӏваз, зфырра атурых йгӏалахаз дшгӏвычӏвгӏвысу. Ауи йыхьызла йадгалахаз амарафон магӏны шаму, асабиква аспорт бзи йднарбауа акӏвымкӏвагьи, хӏтурыхи хвы зму хӏыгӏвычӏвгӏвыскви рхабарква шднардыруа. Йхӏвара атахъыпӏ, ари атшын ахьтагьи аквагьи йамыршвауата араъа абаза кытква ргӏащтийгӏвчва зымгӏва шгӏадгыл. Асабиква магӏын ду зму уыскӏ йшалахъу йайгвыргъьауа, айгӏайра гӏатыргара ртахъыта тшаладыршуан. Йгӏадзынгылуа арат ашӏаква рщардагӏв йапшым аспорт квпшыраква йрыдкӏылата атшыбжьараква акӏвдыршитӏ. Рапхъахькӏьала зымгӏва йымчемпионхаргьи, йызгӏваду, йгвыбзыгъу, зтурых здыруа, зцӏаскви зхабзакви хвы рыквызцӏауа гӏвычӏвгӏвыста ргӏадзныргылра ауи магӏны шаму чакь гьалам. Йахьчӏва марафон, машаллахӏ, хӏацӏаква щардапӏ, хвыцгьи дугьи гӏайтӏ, зымгӏва хӏыгӏвуаштӏ рхӏван. Чвгьата йхӏтахъыпӏ йгьи хӏайгвыгъитӏ ацӏаква, аветеранква уахьчӏвала ари амамыр йхӏыму, ари абзазара тынчта хӏбзазауа ауат ракӏвпӏ йызчпаз, ауат ракӏвпӏ йгӏазгаз. Ауат йахьчӏва абар тынчта зымгӏва хӏайззатӏ, уже ацӏаква швындыргӏалта йыгӏвуаштӏ. Чвгьата йстахъыпӏ ауи ахӏистория зымгӏвадзугьи щта ацӏаква йрымхъаштылуата, уахьчӏвала йгӏадзынгылуа поколение ауат йырдыруата, хӏапхъалагьи мамырымкӏва закӏгьи хӏымамкӏва щта абарса хӏайззауата акытла хӏабабауата, хӏащтаныкъвауата, ацӏаква гӏвабадыруата ари апш мероприятие щарда акӏвхӏшвата йгӏарбарныс стахъыпӏ. Уахьчӏвала аспортгьи апропагандагьи ситӏ ари уахьчӏвала адна ацӏаква аспорт шадыркӏылуата йцауа кружокква, спорт, бугӏвасын, бокс, борьба, ну, йымгӏвамызлагьи йапхьауа акӏвымкӏвагьи щта ауат аспорт шадыркӏылуазтын щта абзазара рыцӏагьи бзихуштӏ, рхъа бзи рбауата, щта рзгӏвадара йахьпшуата йандухауагьи чвгьата йгӏарцхърагӏуштӏ ауи. Чвгьата абар йахьчӏва хӏайгвыгъитӏ, ну, мачӏкӏ погода хьтапӏ, но погода заджвгьи гьйамырчватӏ, ацӏаква шабгу хӏыгӏвуаштӏ рхӏван. Уапшуа зымгӏвадзугьи ахвыцквагьи зымгӏва гӏайтӏ, хӏыгӏвуаштӏ рхӏватӏ. Зымгӏвадзугьи Аллахӏ йырзатайцӏатӏ йыгӏвуаш зымгӏвадзугьи. Ари атшын йакӏвшаз амарафон зыхьыз бергьльу аспортсменквагьи ачӏвлара уысынкъвгагӏвчвагьи гӏалалтӏ. Ауат ршвапха пшдза асабиква рахӏагьи йаргвышхвун, къару гӏарнатуан. Арат йыгӏвуа ачкӏвынчви ахӏвсси рапш дшӏадзата далаган, уадыргӏвана йынцӏра шабгугьи аспорт йазынайырхатӏ, йалкӏгӏата афутбол. Марафон щардагьи йырлаз йуан Къарабитгьи. Кросс 3 километра среди обществ йаъан: «Урожай», уацӏыхъваны «Спартак», «Труд». За «Урожай» выступать счпун. Второе место рачва гӏазгатӏ, Шебзухов Володя первое место швигатӏ. Ауи апны салаган, «Мемориал защитников Кавказа» рчпун адына апны, Домбай апны йгӏагӏвун йанакӏвызлакӏгьи. 42 километра марафонский бег. Ауаъа чкӏвынкӏ аучилище Эркин-Шахар преподавать йчпауата дсызгӏайын, давай участвовать хӏчпуштӏ, йхӏватӏ. Шахар дасцунта сгӏайхуан. Ауаъа дасу участвовать гьхӏзымчпатӏ. Баргвыпӏ, 42 километра. Ауи ахъала агӏвыджьгьи йкӏахӏрышвхтӏ. Ауи апшта сджвыквнаган хвысквшакӏ заниматься сара-сара 20 километров каждый день сыгӏвуан. Ауи сгӏамщауата. Датша араъа заны хысквша цӏитӏ, по-моему, участвовать счпатӏ. Спорт зныбыжьквала йапшым уагӏа щарда аднакӏылитӏ. Ауи угвы ннаргӏвитӏ агӏагӏвраква йрылаз уанырпшра. Ари амтшаша Къвныжв Замахӏщари йыхьызла йадгалахаз амарафон Къвбина акыт ахьызла йгӏалалыз дрыуазаджвын аспорт бзибагӏвы, агӏатгараква змачӏым Хъвына Эльдаргьи. Сара Къвбина сгӏатыцӏтӏ ари амарафон салырныс, сайгӏайныс стахъыпӏ. Уара йзапш спорт квпшыра йбзи убауа, узлайа? Вольная борьба. Аспорт йачӏвыйа йгӏаунатуа, бзи убума? Щта, бзи збитӏ. Щарда первое место гӏазгын стахъыпӏ. Йахьчӏва йакӏвхӏыршуз амарафонский забег Академия спорта народа Абаза йагвындыргӏвыз ауыс акӏвпӏта, абашта айсра ду йаладзыз ауагӏахъа рыхъала йнархата йхӏчпатӏ. Ауи гӏацӏанакӏуата Герой Советского Союза Кӏвныжв Замахӏщари йхъкъьачӏвыла йакӏвхӏыршаз, йагвынхӏыргӏвыз амарафонский забег ауагӏахъата йгӏайыз, хӏабаза уагӏахъа йгӏайыз 16 кыткӏ йауата йтата йбзазаквуз шабгу йахьчӏва йгӏахӏрайгватӏ Псыжь кыт апны. Йара Кӏвныжв Замахӏщари дгӏадрийыз, дъадбзазуз, дъатаз йакӏвхӏыршатӏ. Ауи зымгӏва ззыхӏчпаз йахьчӏвала йгӏадзынгылуа ачкӏвынчва, ахӏвссаква йшырбуш, ари апш уагӏа шхӏымаз, гӏвычӏвгӏвыс шхӏымаз, хъацӏара рылата абашта айсра ду гӏазгыз шабгу рыхьыз шырхъамштылуаш, рыхьыз шырдыруаш, йшырбуш, йшацӏанаргылуаш, патриотизм шрымазлуш акӏвта йакӏвхӏыршатӏ фонд Экзекова и Академия спорта сквша йгӏайхпхьадзагьи йахьчӏва йхӏчпаз амарафонский забег цӏаста йщаквхӏыргылныс хӏгвыгъапӏта абаза кытта Псыжь апны Къвныжв Замахӏщари дгӏадзынгылыз апны ауи ауыс сквшипхьадза йакӏвхӏыршарныс хӏгвыгъата ауи йхӏчпуштӏ. Ари атшын йакӏвшаз аспорт анкъвакъвраква рпны апхъагылагӏвчвагьи бергьыльхатӏ. Ауат арчвхъвага грамотаква, акубокква, асогӏаква рыквнаргахатӏ. Джьащахъвата йакӏвшаз агӏагӏвраква йрылаз зымгӏвагьи йара йапхъагылагӏвхатӏ ухӏва йауашзапӏ, йауа ухӏварыквын, йымтшашу, йхьшвашву амш арат агӏагӏвраква йгӏарылалыз дзачӏвызлакӏгьи йагӏщара дайгӏайтӏ, азгӏвадара рыбагъьарала чӏвырхъа атипӏтӏ, гӏвзачва йпӏытӏ.